kutsara mo eh. Sa November na lang daw. Lilim. Ano ba yung lilim? Nagawan kasi, ano lang eh, ano lang alam ko dyan eh. Chorus lang eh. Still. Yan, babe. Lilim, babe. Gusto mo, babe? Lilim? Oo. Chorus lang din. Ano to po? Yan nga muna. Ano ba yan? Ano? Yan naman si